Na lungsetna jal a houbung thengte nei puikhom uva, ani khat kichai toh kilhon a jan phat phatah nei pe uva, hinna mantam tah nei pe jal uvin, ka chung uva na phatna ho jal in nangma thangvah in neng a kipa thu kasei uvin ahi. Ka phat ho jouse u toh keiho jouse na khut a hung kilhan doh e. Ei huhhingpu Jesu min in na henga ka taovin ahi. Amen. Thuphon phat hong ute. Upa Sapau hi atahsan asam ve tan, tuna chan geiya khosung veng sunga dammo puthei a um jinga. Ama jal a kilungkhat tah a natoh hi amantam kasa le jingin. Hijeh chun tu jong khopi a nagimnau hi, amani ma kile jou ponte ahivangin, khopi melchihna dingin Tulso bu miten bel kang khat, thil dang hela, sithei hin, teson, ju pemo, va pemo, ti khat hi, kahin choi uvin, Gambih chairman pa le secretary pa, finance pan khopi melchihna dinga ahin gon kham kham ching lah pi la kipa um inte. Lim kila te diuvin lang, houbung chairman pu le hin, ani kituh te diuvin lang, ani kipe hi lai vai tu pe te uvin lang. Ka ga ati nom khat chu, houbung chairman pa hin Tulso houbung ho hin, taona ha man ne kiman uvin. Ijeh inem itile, eijam ta chu chu khopi a hi, deficit ni ma um kha le mo na pu mai thi ju ahi. Hijeh chun, hijeh melchih dinga chun akipe u hin, iga sei ve, iga kidei nau ahi. Tu chung khopi a kilungkhat tah a napan u hi, kitilkhouna thei tah ahi. Hiche melchih dinga chu, bol thei kham kham a khopi chairman a secretary finance in, ahin gon kham kham hi, Pakai min a nasanpeh diuva, kahin temna ahiuve, kipah e. Gambih chairman, Gambih committee hon gon kham kham hi, Pu Jona lungset tah in hin sanpeh diuvin, Pakai min a kahin tem e. Kum dol in upa lou lai jongle, hel lheh lou lai jongle, mi hil kung khat ahi jeh ahi, Pu iga ti jong hen lang. Oi, tua hi thungaina lang i ding ngai tan. Thuseipa ama le insung mite ho jong aphat athumna chan gei Pathen in dama ahin puilhung nau toh kilhon in Pathen thangvah pumpum in ama Pathen phattheiboh chang pum in phat ga pe tau hite. Amasapen in, tuni nilhah chan gei damna eipeuva, Pakai Pathen sangtah in thangvahna kahin pen ahi. Chuteng le, tuchung sagi channa Kuki Christian Church, Churachandpur gamkai kho, hichea lamkai hon ngailutna neitah a, imacha helou chapang alhasam pen hijongle, neihin geldoh uva chulai muna neitun jeh uvin nabonchau chunga kakipana kahin phonge. Hingjing hatchungnung eisem uva eisah uva Pakai ka Pathen kakipah e. Nangma lungsetna vanga hingthei a haithei a, tuni nilhah chan geiya chulai muna Pakai nathu ho seiphong dinga um kahi. Neimangchan lang nangman athabeh a nalhagao in neihin vop kit a, Ka sopite ho, Pakai ka Pathen, na thu ngai dinga hung khom ho jouse dinga hi aphatchom thei ipi ham nangman nei seidoh sen tin ka taovin ahi. Elvis Nehlal la khat in, Jesu neite loupina pen chu chan chunga lunglhai hi ahi, ati. Christian hinkho ahoina hi ipi ham tia phatecha ka vetna hile, ichan chunga lunglhai ding, ichan chunga lungkimna nei ding ji ahi. Tehgei hing ding kiti le, pon khat chu kum 20 bou inei tauve hinkho. Pon khat in kum 30 bou inei tauve. Sum a iboi, iboi jeng uva, nei le gou a iboi, iboi jeng u. Ineisa ho se hi, iti manchah a nomtah in khuman dam ti pai, igel pha lou le. Nei le gou chu iya pang. Koi ham tehset gei kahin deh e ti ngam ding a na. Jing le kiti thei, thai le kiti thei. Hijeh chun lunglhai u te kati ahi. Chan chunga lunglhai hi aphapen ahi. Vannoi leiset a thil kihou hi ipi nahisah ahi a. Hibanga hi hiche ho jeh a hi nalungboi ham. Hiche sanga manlu jo nahinkho hi chule. Nomtah in chomcha khat beh hinkho mang tang ti te kati ahi. Mihao kiti chu tamtah nei ho hi mihao ahipoi. Ajeh chu tamtah nei jongle, achan chunga lunglhai louna anei ahile, aban aholbe ding, aholbe, aholbe ding. Hung phal itiu jong hi, min sum le pai anei manin amo ahung phal poi. Nei hih beh jongle, achan chunga lungkim ho chun, mi hop ding anei pha chu. In le lou asom aja nei jongle chun, nalungkim lou le, hoilai chun nalaudoh a mi nahop dam. Insung kiti hi, in toh kate ka. Achung hi mipa ahin, abang hi minu ahin, akhum ho hi nungah gollhang ho ahi. Achung hi um tahih hen lang hile, go hung juh teng le, insunga hi tui chin ding ahitai. Nisa hung sa le, nisan jang pat na hin kho ding. Anen hung lut ding, gucha, uicha, acha hung lut ding. Hiche insung chu, insung safe ahipoi. Nungah gollhang ho hi akhum ho ahiuvin. Akhum ho pi hoi deh duh tahen lang le hiche in chu ding jou ding hinam. Tunia nungah gollhang ho atamjo hi, eiho koma vang atamjo hin Pathen thu angaisang uve. Lhoulou tah kitung in khum tabang ahiuvin ahi. Ju don uvin, avah lele uvin na. Lou chang ane uvin mun khat na atou den uvin. Neh guh chah guh bol in, guchat hinkho amang uvin. Chutabang ho khum a pat na hile, hiche in chu lhu teitei ding. Hijeh chun Christian insung kiti hi achung ahin, abang ahin, akhum ahin, apanna ding dol dol ahin, kisuhsel a pan alah diu hi angai jin ahi. Mi tamtah ahungin hiche stadium a chun, Pathen thu aseina ding a chun, ahung uvin kikhop phat lhing ding ahitai. In langa kajinun phone in bol in, TD Jakes, nachapa heart attack anei jin, nivei tah heart attack anei in. Tuin hospital a ka um uve. Aban hi heart attack anei beh a thi ding ahitai, atiuvin doctor hon phatechan aveng uvin ahi. Chuphat a chun Bishop TD Jakes hi adilsun Pathen koma ataovin. Pakai, kache a hilai mun a hi thu kaga sei ding ham? In a kakile a kachapa dammo hi kaga vet ding ham ati chu. Taona manchai a hung kigel lhahna chu, in a kakile ding ahitai ati. Mi lakh 10 in angana chu adalhah in, in langa hospital a achapa khat seh dammo a lum chu adal tan ahi. Lamlhung keiya phone abol in achapa koma, Boipu, napa kahung tai. Achapa jong doctor ho nurse ho koma, kapa ahung tai. Apa chu doctor jong ahipoi na, mi damsah thei jong ahipoi. Hinla, kapa ahung tai tin, lunglen tah in apa chu angah tan ahi. Agalhun ahin, achapa thi ding dinmun in aum e, atiu chu. Apa amu phat in ahung kithoudoh in, He pa, kadam tai, ati. Apan jong aven ahile, achapa chu damsel in. Natna kiti hi ajou ve, ti. Insunga mipa masanga natna ading jou poi, ti chu. Na, Bishop T.D. Jakes in aseina chu. Kei Pathen natong dinga eikikou, pastor a eikikouna hi second calling ahi. Insunga, Christian insung, ka insunga, thempu dinga eikikou hi first calling ahi. Molmo tah a iseidoh nau, iseikhel le Pathen in eingaidam uvin tin. Iseikhah te ho, iboncha diuvin phatthei eiboh peh tauhen. Olo hite, Hatchungnung. Hingjing ka Pakai le ka Pathen kakipah uve. Na thu a kakimanchah nauva, nangma lungdei kaboldoh khamkham ho, kabonchauva dingin phatthei neiboh peh tauvin tia, Hatchungnung, ka Pakai Jesu Christa mina kahung tao ahi. Amen.